Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík, 7 mac, 2022, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. آسمانوں کو زمینوں سے ملانے والے، آسمانوں کو زمین سے ملانے والے، جوتا ہوتا ہے تقدیر بتانے والے۔ جو تقدیر بتاتا ہے نا، یہ جھوٹ ہوتا ہے۔ Asman edde zobin ek goróinna hodún manúic asé, oggorim hotá hoiya. Háilla ki óibo de, muúntu ki óibo de, yían aññí dekír, hálot ki, fijottí ki ói giyói, híinoré báfi muúntu ki óibo de, añára dekír, añára buddí olar dol gorí solir, buddí ola, iín riya, mani, آسمان کو زمین سے ملانے والے, iín bicí dhoóñr gaib, yían zaga bicí dhoóñr. Asman edde zobinor mazé fáisala bicí dhoóñr yían. Tóile asmanoré zobinor loi milaibólla bóliyoré milai dibou de manúic ziín táibo. جھوٹا ہوتا ہے۔ Misá nizor nosíbore bore boyan goríbo de íba. Nizor nosíb mani muúntu ki óibar asé, oggorim advance hotá hoiya. Éçe bútore bicí lob faiba, gail dhoiya, nuksan goróiya, burai goróiya. Ar zonollá burai goillé nizollá burai óibo de yían tuñí 100% báfi zo. Aijja noóile háilla, raitta noóile beinna, beinna noóile duijja, hámaka óibo. Ar zonollá burai goijjé né, nizollá burai óibo. Ar zodi ham yían zodi hók óiye de óile uddá, tuáñttú ítallá burai noó de héndilla. Sidá rasta se cholna, nizor uzu rasta loi soliyóre tuáñr hók adai gorá foribó de. Nizor uzu rasta loi. Uzu rasta loi zai tuáñr hók adai goríba de. Cahe rasta yíanor mazé maramari gorá forok, cahe rasta yíanor mazé moot ók, uzu rasta loiyóre. Yían. Ekká hotá asé de ki, nizor aib neelar de hodún manúic nái yá. Aib neelar de hodún tuáñrar manúic asé. Manúic hoódde hodún Rohingya thaim uçá yó, en goijjé, en goijjé, en goijjé, en goijjé, dance goijjé, unte en goijjé, inte en goijjé. Ín hodún aib neelar de hodún manúic asé. Thaim uçár aib, yá añár aib neelar, yá uitar aib neelar, yá. Bicí manúic hodún asé. Tuáñra taré nuksan goríbolla kucíc nogoijjó. Tuáñrar aib, ze honó zon manúcor aib neelar deri, fathor manúcor aib neelar diya. Hítare nuksan foóñsaibolla kucíc nogoijjó. Kiyá? Ehón aina dahóinna manúic nái, beggín aib dahóinna asé de. Ehón aina dahóinna manúic nái. Aib dahóinna manúic bicí, hozon mariba, hozonoré sodor bodor hoiba. Nizoré nize zubanoré kontrol goró. Aina dahóinna manúic nái. Aina zodi hoó, ainar muúntu gilé tuáñre tuñí dekíba soic yían. Aina hoóde yían hók. Muúntu dahá diba. Bout suruf betaina ókkol asé, aina yó de kobí kabar misá hotá hoói fele. Nizor cókoloré ikká uikká beha gorí fele. Óine? Toi tolla hoóide, aina dahóinna hoçé faiba? Misá hotá hoóinna, nuksan goróinna, aib batoinna, aibor hotá hoóinna, ulda fulda goróinna, ek eza faiba de, aina dahóinna nofaiba. Hétolla tuñí yíanoré kucíc gorá foribó. Aijja ekkán zagat RFA channel uggwar ekkán dase link failam de. Kemottí tinzon manúic dóijje, yar gelle macót dóijje, e macót tinzon manúic dóijje, ekzon ulama kaunsilor manúic enkor, ar ekzon ar giyar manúic, zimmadar manúic enkor, ar ekkán ar ekzon ar uggwá zimmadar manúic enkor. Iín Rohingya thaim uçár manúic dóriyóre, ziyól diyé, oinno mikká salan diyé enkor. Híyan hoódde, uggwá hóbori habos olaiyé. Toi channel íbattú boyan goré, híyanttú aníyore RFA media olaiyé hotá iín hoór. Mani duniyaire fúnai der, ene manúic kuddún dóijje en hoór. Tóile yar ageu 30 zon, 25 zon dóijje, Ar eçé ze tinzon manúic dóijje, eçé Mohibullah sábore maijjé de héinla manúicottú zoritto asé, lagaiya asé. Aró kissú manúic moijjé de dóijje de héçe diyan ekkán hángama maziyó manúic híntu duizon ne ezzon dase céar asé, ítaraiyó hotábattar moidde ar haz kormor mazé dase ítaraiyó eçé lagaiya asé, en hoiyóre bidiyo ar efettú bidiyo ekkán lamai. Bidiyo yián mani maincé zone fúnibo héndilla, Ruáingar hotá nohoór. Kemotte ezzone hoiyé dé, ze hoiyé hoiyé ere ar efe mazé sob somoi hóbor dóiya honnúa. Tai tai íbaye dairek abas ó de, tai tai dase nam luwaiyóre yó de, te ezzone hoiyé dé, hode íte nize baze hoódde, Mohibullah sáfor oinno oinno giya mikká maramari taramari óiye dé, hínor mazé dase juenor mazé asé dé, héinla duizon manúic dóijje aró. Iín ítarar hás manúic ói, en hoór. Baki raha, kawa kawa, mani hotá soler eriya, bout 2, 7, 10 minit, 7 minit, 8 minit. Kúlahali milaiyóre, híyan bekkúnor miliyóre mouzu. Bekkúnor miliyóre mouzu óiye dé. Endilla hóbor pakka pakka gorí, ói fam fam goríyóre, bout hoibó dé táibo aró. Háyat, mout, rizik, hedayot. Iín Allar átor mazé raái diyé báiyain. Allaye iín honó nobi sábore no de. Iín Allar átor mazé rakí diyé. Háyat, mout, rizik, hedayot. Tóile hé hísabor uore ei cis iínore Allar átor raái diyé dé, yiánor bútore kiccú hotá asé dé, iín kiyé beil loibó, kiyé hom loibó, iín Allaye becók buzé. Egana guccí sai sai hedayot ókkol dibó. Hoiyatore nizor gán nize lamba goríbou. Ar tuáñra zarare niki dórer en hoór, bander en hoór, marer en hoór, dóri loizargói en hoór, añárar kiyó hoóñzani en hoór. Iínor mazé zara barabar udda dilor mazé kocmokoc nuainnó. Hone ki? Hone ki? Dilor bútore kocmokoc nuainnó. Dilor mazé. Híinor zoriya tuáñtte kissú laf óibo de héndilla nái. Óibar ze yián asé yián ói zaiboi. Óibar ze yián asé yián ói zaiboi. Tuáñr zodi tuñí plan hálai, hásilot kaçai, tuñí Allar hañsé sádeka gorí, tuñí koumor rulor uore, matolon nizor dinor uore zodi nize mozbut asó dóile, tuáñre kiyé kiccú goríbar nái. Basi zaibagói. Golot hamor céar diyó, golotot fori zaibagói. Te hétolla ubáre dóijje bóle kiccú hoibó, ibáre dóijje bóle maribó, ubáre dóijje bóle en goríbo, inor abadan. Zara barabar udda demakor mazé ki nuainnó, perecani nuaniba. Thaim uggúa endilla soledde, ar uggúa endilla solibó. Honnúa, ehón ar zargói diba mosibot né, aiyér diba cánti. Tuñí cántir uzu sai táko, mosibotor uzu nosaiyó, mosibot fissá. Cánti mumikká de tuáñr nozorot mazé. Allaye beggúnore toufik douk. Dórodde iín lakó senele lakó dóilla hoibó. Tuñí hínor uore matá nogámaiyó. Senele egeza hoóat táibo. Bout hotá hoóat táibo. Matá hínor uore nogámaiyó. Tuáñr rulor mazé tuñí táko, Allaye tuáñre kamiyab foóñsa de endilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.